Torahs aren't supposed to be stolen, they're just supposed to be Or Zarua Latzadik Uyishvelev Simcha. Or Zarua Latzadik Uyishvelev Simcha. Or Zarua Latzadik Uyishvelev Simcha. Uyishvelev Simcha. O Zarua Latzadik Uyishvelev Simcha, Uyishvelev Simcha. Ay, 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 Latzadik Uyishvelev Simcha. Or Zarua Latzadik Uyishvelev Simcha. There was a moment at the beginning of that where I wasn't sure the I-da-da-da-dies were going to end at all. Kind of like, it's the song that never ends. For the last week, we have been splintered off, each going about our daily business, each in our own places, each in our own world. But as Shabbat begins, we all come together, as if splinters of a tree coming back together as one strong trunk. We come together in our place in New Brunswick as one people, whether in person or online. But we also come together remembering that we are part of a larger tree of what it means to be part of the Jewish people, with branches going all over the world. And this weekend, we think about what it means to be part of the Jewish people in connection to Israel, especially as we head towards Israel's 75th birthday. So let us take a moment to reflect on what it means to come together as one people, all from our individual spaces to our collective body, both physically together, but also spiritually together, no matter where we are.
Shabbat Shalom. My name is David Snyder, and I'm the second vice president here at Antri Emeth. It's my pleasure to welcome Ann Thayer Cohen for the lighting the Shabbat candles. The prayers for the lighting the Shabbat candles can be found on pages 2 and 3 of your prayer book. Shabbat Shalom. As these Shabbat candles give light to all... Thank you, Rabbi. You're welcome. As these Shabbat candles give light to all who behold them, so may we, by our lives, give light to all who behold us. As their generation reminds us that the generations of Israel have kindled light, so may we, in our own day, be among those who kindle light. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav v'tzivanu lehadlik ner shel Shabbat. We continue together with Lachad Odi on pages 20 and 21. Shamor vezachor bedibor echad, Hishmianu elai meyuchad, Adonai echad, Ushemo echad, L'shem u'tiferet v'litehila, Likrat Shabbat lechu v'nelcha, Ki mekor haberacha, Merosh mikerem nesucha, סוף מעשה במחשבה תחילה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת קלה מקדש מלך עיר מלוכה, קומי צאי מתוך ההפכה, רב לך שבת בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה, התנערי מעפר קומי, לישי בגדי תפארתך עמי, על יד בן ישי בית הלחמי, קורבה אל נפשי גאלה, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, לך דודי לקראת קלה. התעוררי, התעוררי, כי באורי קומי אורי, אורי אורי, שיר דברי, כבוד אדוני אלייך נגלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי ומה תהמי בך יחסו, אני עמי ונבנתה עיר אל תילה, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה,
והיו למשיסה שוסייך ורחקו, כל מבלייך יסיס עלייך אלוהייך, כמסוס חתן על כלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני תעריצי על יד איש בן פרצי ונשמחה ונגילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, בואי חלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. We continue on page 26 with Chatzi Kaddish. יתגדל ויתקדש שמי רבה. Amen. בעלמא דברך חירותי והמליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי כל בית ישראל. בעגלה בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירן בעלמא ואמרו Amen. We rise now in either body or spirit for the Baruch Hu on page 28. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך, המבורך לעולם ועד. המבורך, המבורך לעולם
Ata Adonai, Eloheinu melech haolam, asher bivaro ma'ariv aravim, v'chokhma poteach she'arim, uvitfuna mishane itim, umachalif et hazmanim, umisader et ha'kochavim b'mishmeroteim barakia kirtzono, v'rei yom v'layla golel or mipnei choshech, v'choshech mipnei or, uma'avir yom umevi layla, uma'avdil ben yom uvein layla, Adonai tzvaot shemo, El chai v'kayam tamid imloch alenu le'olam va'ed, Baruch atah Adonai hama'ariv aravim. Ahavat olam, Beit Yisrael amchavta, Torah u'mitzvot, chukim u'mishpatim, otanu limadeta. Ahavat olam, Beit Yisrael amchavta, Ahavat olam, otanu limadeta. Ahavat olam, Beit Yisrael amchavta, Torah u'mitzvot, chukim u'mishpatim, otanu limadeta. Ahavat olam, otanu limadeta. Al kein Adonai Eloheinu, Beshoch benu uvkumeinu, Nasiach bechukecha v'nismach, Bedivrei Toratcha u'b'mitzotecha le'olam va'ed. Ahavat olam, otanu limadeta. Ki heim chayenu ve'orech yameinu uvahem nege yomam v'layla. Ve'ahavatcha al ta'asir mimenu le'olamim. Baruch atah Adonai ohev amo Yisrael. Ahavat olam ohev amo Yisrael. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai, Adonai Echad. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai, Adonai Echad. Yai-da-dai, da-da-da-dai, ya-da-dai-dai-dai-dai. Yai-da-dai-da-da-da-dai-dai. Yai-da-dai-da-da-da-dai, ya-da-dai-dai-dai-dai. Yai-da-dai-da-da-da-dai-dai. Baruch Shem Kevod, Shem Kevod Malchuto le'olam, le'olam va'ed. Baruch Shem Kevod, Shem Kevod Malchuto le'olam, le'olam va'ed. Yai-da-dai-da-da-da-dai, ya-da-dai-dai-dai-dai. Yai-da-dai-da-da-da-dai-dai. Yai-da-dai-da-da-da-dai, ya-da-dai-dai-dai-dai. Yai-da-dai-da-da-da-dai-dai. Please be seated. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך
היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם, בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם, אמת. Standing on the parted shores of history, we still believe what we were taught before ever we stood at Sinai's foot, that wherever we go, it is eternally Egypt, that there is a better place, a promised land, that the winding way to that promise passes through the wilderness, that there is no way to get from here to there except by joining hands, marching together. Yai dai dai da dai da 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 dai, yai dai dai da dai da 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 dai, ya dai da dai da dai da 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 dai, yai dai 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 ya da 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 dai. Mi chamocha ba'elim Adonai, mi kamocha nehedar b'kodesh, nora tehilot osei fele, nora tehilot osei fele, malechutecha ra'u vanecha, bokei hayam lifnei Moshe u'Miriam, ze Elianu ve'amru, ze Elianu ve'amru. Adonai yimloch le'olam va'ed, Adonai yimloch le'olam va'ed. Yai dai dai da dai da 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 da, yai dai dai da dai da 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 da, yai dai da dai da dai da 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 da. Yai dai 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 ya da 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 dai, yai dai dai dai, yai dai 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 dai. Let there be love and understanding among us. Let peace and friendship be our shelter from life's storms. Adonai, help us to walk with good companions, to live with hope in our hearts and eternity in our thoughts, that we may lie down in peace and rise up waiting to do your will. Hashkivenu Adonai Eloheinu leshalom, v'hamidenu shomreinu lechayim. Hashkivenu Adonai Eloheinu leshalom, v'hamidenu shomreinu lechayim. Ushmor tzeitenu uvoenu lechayim uleshalom me'ata ve'ad olam. Hashkivenu Adonai Hashkivenu Adonai Eloheinu leshalom, v'hamidenu shomreinu lechayim. Eloheinu leshalom, v'hamidenu shomreinu lechayim.
ישמחו במלכותך, שומרי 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 שבת, בקורא עונג שבת. ישמחו במלכותך, שומרי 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 שבת, בקורא עונג שבת. עם מקדשי מקדשי שביעי שבת, כולם יספעו ויתענגו מטובך שבת. ישמחו במלכותך, שומרי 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 שבת, קורא עונג שבת. ישמחו במלכותך, שומרי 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 שבת, קורא עונג שבת. והשביעי רצית בו וקידשתו שבת, חמדת ימים אותו קראת שבת. ישמחו במלכותך, שומרי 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 שבת, בקורא עונג שבת. ישמחו במלכותך, שומרי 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 שבת, בקורא עונג שבת. זכר למעשה בראשית שבת, זכר למעשה בראשית שבת. ישמחו במלכותך, שומרי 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 שבת, בקורא עונג שבת. ישמחו במלכותך, שומרי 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 שבת, בקורא עונג שבת. שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. אדוני שפתי תפתח, שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. ברוך אתה אדוני אלוהינו אלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם
חסדים טובים בקולי הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לבני בניהם, למען שמו באהבה. מלך עוזר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ועזרת שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיי הכל אתה רב להושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם, מכלכל חיים בחסד, מחיי הכל ברחמים רבים, צומק נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גבורות, ומי לא מלך, מלך ממית ומחיה, ומצמיח ישועה, ונאמן אתה להחיות הכל. ברוך אתה אדוני, מחיי הכל. אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יהללוך סלה. ברוך אתה אדוני, האל הקדוש. We continue our Amidah silently with the words on the page or the words of our own hearts through page 63, and when you're ready, you may be seated. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל.
עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ויאמרו amen. Shabbat Shalom once again. We look forward to hearing from our guests this weekend, Professor Gil Troy, who will be speaking at around the end of our dinner tonight. For those of you who are home and wanting to be part of the lecture, we will be streaming it to YouTube live somewhere around 7:45, I'm hoping. We're Jews, so it's 7:45-ish. It'll be on YouTube, on our YouTube channel. So just go to Anshe Emeth at Memorial Temple at the YouTube, however that works. On the interwebs, there's this thing called the internet I hear of. It's wonderful. You got to try it. All the information you could ever read. Just don't look in the comments section. You don't want it. But at 7:45-ish, we'll be hopefully streaming it live. If there are any hiccups, we'll be recording it and posting it live later, but it should hopefully go live somewhere around 7:45. We are so thrilled to have Professor Troy with us this weekend. Tomorrow morning, join us at 9:30 for the second session, at 12:30 with lunch for the third session, and then Sunday morning at 10:30 for the third session, all revolving about how we conceptualize Zionism, how we connect with Zionism, and how we, as diaspora Jews, relate to the state of Israel. There's been nothing in the news lately about Israel that really is anything that we have to discuss. I hope you can find something to talk about. I know you're talented, so we've got another like 20 or so minutes until dinner, so pressure's on. Lastly, this Sunday, December 18th at 4 o'clock is our winter concert. This is the first time we're doing a Hanukkah winter concert with our different choirs, junior choir, the adult choir, the band, the teen band. So we're really excited about it. That concert's going to be at 4 o'clock, followed at 5:30 with a dinner by Team B'tei Avon. They go all out when it comes to latkes and sufganiyot, but that's when we're going to do our community candle lighting ceremony. Not Friday evening, but the first night of Hanukkah this year. So come, bring your Hanukkah, and we'll light up Reitman Hall in a good way. Thank you, Sienna. At the conclusion of our service, we're going to join together in Littman Hall for Kiddush Motzi and for our dinner and study. If you haven't RSVP'd, there's still a lot of sitting room. There's room to come in. I think we might have 1 or 2 more places that have opened up since this afternoon. So come on down, at least for Kiddush and Motzi, and for the chance to greet one another. Again, online, we'll see you 7:45-ish. On this Shabbat Eve, as we join together as one congregation to celebrate creation and the joy of life and living, we turn our thoughts to those in our community for whom life has become precarious because of health or hospitalization. O God of healing, in our hearts we name those who are facing illness and pain. We join our prayers together with the prayers of those who love them. Give them renewed comfort and courage. Strengthen them the healing powers you place within us all, and guide the hands and hearts with those who are entrusted with their care.
May the knowledge of your love and ours give added hope to them and their families. May they find even greater strength because our prayers are linked to theirs. Mishaberach Avotenu v'imotenu hu yivarech et hacholim ufuat hanefesh ufuat haguf ashta'a b'ga'ala v'zman karif v'nomar. Amen. May the one who blessed our ancestors bless those in need of healing. May God swiftly send them a complete renewal of body and spirit as together we say, Amen. Shabbat Avotenu, Avraham, Yitzchak, veYaakov. Mi Shabbat Imotenu, Sarah, Rivka, Leah, veRachel. May the one who blessed our mothers, may the one who blessed our fathers, hear our prayer, hear our prayer, hear our prayer, hear our prayer, and bless us as well. Bless us with the power of your healing. Bless us with the power of your hope. May our hearts be filled with understanding and strengthened by the power of your love. Bless us with a vision for tomorrow. Help us to reach out to those in pain. May the warmth of friendship ease our sorrow. Give us courage, give us faith, show us the way. Mi Shabbat Avotenu, Mi Shabbat Imotenu. Hear our prayer, hear our prayer, hear our prayer, hear our prayer, and bless us as well. Hear our prayer, hear our prayer, hear our prayer, hear our prayer, and bless us as well. We continue now on page 282 as we rise in either body or spirit for Elenu. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. Page 287. Together, may we gain wisdom in our lives, overflowing like a river with understanding. Love each of us for the peace we bring to others. May our deeds exceed our speech, and may we never lift up our hand, but to conquer fear and doubt and despair. Rise up like the sun, O God, over all humanity.
Cause light to go forth over all the lands between the seas, and light up the universe with the joy of wholeness, of freedom, and of peace. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו ושמו אחד ושמו אחד. Yesh kochavim sho'aram magia artza. There are stars up above so far away, we only see their light long, long after the star itself is gone. And so it is with people that we loved. Their memories keep shining ever brightly, though their time with us is done. But the stars that light up the darkest night, these are the lights that guide us. As we live our days, these are the ways we remember. With hearts that ache and are saddened, we name now those whom death has recently taken from us, those whose families are observing the Shloshim. We remember Daniel Tzu, father of Ori and Stephen, Lingling and Hansdale, and Maggie, and grandfather to Naya and Kayla, Esther and Louisa. And we remember Dr. Joel Goldsmith, companion of Sarah Wasserman, father of Michelle and Jonathan, brother-in-law of Lanny and Lee Livingston. And on this Shabbat, we also recall those dear ones who died at the season in years past, whose names we record with love in our service booklet this evening. Their names are forever bound to our hearts and are permanently inscribed throughout our building. And if you're joining us tonight online to say a Kaddish for a loved one, please say their names aloud at home or type their names into whatever chat streaming service you're on so that we can lift up the names of your loved ones together with you. And if you're here in person to say Kaddish for a loved one, please say their names as I look around the sanctuary. Zikronam livracha. May all their names and memories only be for a blessing. I invite all the mourners now, if able, to rise for Kaddish at home. Mourners Kaddish on page 294. Yikadal, Yikadash, Shemei Rabbah, V'alma divrach hirotei, v'amlik malchutei, v'chai echon, v'yom echon, v'chai dekol Beit Yisrael, v'agala v'zman kariv v'yimru, Amen. Yehei Shemei Rabbah mevarach le'olam v'lomei almaya, Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitramam v'yitnaseh, v'yitadar v'yitaleh v'yitalal Shemei d'Kudashah v'yichu. Leila min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechamata, da'amiran v'alma v'imru, Amen. Yehei shlam araba min shemaya, v'chayim aleinu v'al kol Yisrael, v'imru, Amen. Oseh shalom b'mromav, hu yaseh shalom, aleinu v'al kol Yisrael, v'imru, Amen. May the source of peace bestow peace to all who mourn. May we be a source of comfort to all who are bereaved. As we say, Amen. Oseh shalom b'mromav, hu yaseh shalom, aleinu ve'al kol Yisrael, ve'imeru, Amen.
We close our service this evening with the singing of Ein Keloheinu, found on page 322 as we rise. Ein Keloheinu, ein Kadonenu, ein Kemalkeinu, ein Kemoshienu, Micheloheinu, Michadonenu, Michemalkeinu, Michemoshienu, Nodel Eloheinu, Nodel Adonenu, Nodel Malkeinu, Nodel Moshienu, Baruch Eloheinu, Baruch Adonenu, Baruch Malkeinu, Baruch Moshienu, Atahu Eloheinu, Atahu Adonenu, Atahu Malkeinu, Atahu Moshienu. Adonai oz le'amo iten, Adonai yivarech et amo v'shalom. Adonai will bless our people with peace. Adonai will bless all people with peace. Amen. Amen. And Shabbat Shalom. Shabbat Shalom.